Dumelang ditsala. A lona le bukana ya ditshwantsho ha pele ga lona. Ha lo ipaakantse re ka simolola. Gakologelwang. Ha lo utlwa modumanyana o. Le ba setshwantsho se se latelang mo bukaneng ya gago ya ditshwantsho. Jaanong re etsang ka kelotlhoko ha lo santse le lebile ditshwantsho. Setshwantsho sa ntlha. Pele ga tlholego. Mo tshimologong go ne go sena batho, go sena diphologolo, go sena mawatle, go sena ditlhare, go sena letsatsi le ha ile sepe. Go ne go le lefifi, go tobekane. Mo lebakeng loo e ne le Modimo hela yo o leng teng. Modimo a bua, mme dilo tsotlhe tse di mo lehatsheng tsa tlholwa ke ene. Sekai ke letsatsi, ngwedi, loapi le lefatshe. Setshwantsho sa bobedi. Modimo a bua. Bukana e tshwantshitsweng mo setshwantshong se sa bobedi e bidiwa Baebele. Modimo o bua le rona ka Baebele, mme Baebele yone e re bolelela ka ga Modimo. Modimo o rata batho botlhe. Baebele re bontsha tsela ya go bona boitumelo le kagišo. Dilo tsotlhe tse ke tla di lo bolelelang di tla bo di tswa mo Baebeleng. Mehuta yotlhe ya ditlhare le diphologolo. Sengwe le sengwe sa se bopileng se ne se le molemo fela thata. Modimo na tswella a bopa motho. Modimo a dira motho molaodi wa dilo tsotlhe tse Modimo a neng a di bopile. Setshwantsho sa bone. Adamu le Eva. Monna wa ntlha leina la gagwe ne le Adamu. Mme mosadi wa ntlha ene leina la gagwe e ne le Eva. Adamu le Eva ba ne ba tshela mmogo ka boitumelo. Mo tshimong nngwe ne e bidiwa tshimo ya Edene. Tshimo ye e ne na le ditlhare tse dintsi mo go yone. Mme Modimo a re, o ka ja leungo lengwe le lengwe la ditlhare tse tsotlhe, ha e se setlhare se le sengwe hela se se gagare ga tshimo. Modimo a ba bolelela gore ba tla otlhaiwa ha ba ka ja leungo la setlhare se se gagare ga tshimo. Adamu le Eva ba ja setlhare se kana leungo la setlhare se go tileng ba se ka ba seja. Ka go dira jalo ba tlola molao wa Modimo. Ka jalo ba leofa. O ka bona Adamu le Eva ba kobelwa ko ntle ga tshimo ya Eden. Ba ne ba leofa, jalo Modimo a ba otlhaya. E sa le go tswa ka yone nako eo, batho ba simolla go itemogela ditlhabi, bolwetse le loso. Modimo ene o ne a tswella ka go ba rata. Modimo a ba sologetsa mmoloki yo tla tlang go phimola dibe tsa bone. Setshwantsho sa botlhano. Kaine le Abele. Adamu le Eva ba leofa, mme le bana ba bone ba leofa. Motho yo o tshwereng legong yo o bidiwa Kaine. Kaine le Abele e ne le bana ba ga Adamu le Eva. Kaine o na ile Abele morwa rraagwe. Kaine a leofa, a bolaya Abele ka go mo ita ka legong. Dikokomane tsotlhe tsa ga Adamu le Eva di ne tsa leofa. Nna le wena le rona re leofile. Rotlhe re tshwanetswe ke kotlhao. Setshwantsho sa borataro. Areka ya ga Noa.
Bana ba ga Adamu ba ne ba tswelela ka go dira boleo. Modimo na tshwanelwa ke go ba otlhaya, mme maikaelelo a gagwe e ne le go ba senya ka morwalla o mogolo. Le ga go ntse jalo, go ne go na le monna mongwe a le mongwe hela yo o ne a ikobela Modimo. Leina la gagwe e ne le Noa. Modimo a raya Noa a re a age ntlo e kokobalang gore a tla bolokesege mo morwaleleng. Noa o ne a ikobela Modimo, a aga ntlo eo e kokobalang. Fa a sena go fetsa ntlo e kokobalang, Noa le ba ntlo ya gagwe ba tsena mo go yone. Noa o ne a laletsa batho ba bangwe go tsena le bone mo go yone, mme ba gana. Ba ne ba gana ka go bo ba sa dumele gore Modimo o tla ba otlhaya. Setshwantsho sa bosupa, morwalela. Irile Noa le ba ntlo ya gagwe ba sena go tsena mo ntlong e kokobalang. Pula e kgolo ya simolola go na, ya dira morwalela o mogolo. Metsi a khurumetsa dithaba tsotlhe. Batho ba le bantsi ba ne ba setse ba batla go tsena le Noa mo ntlong e kokobalang, mme go ne ga pala ka go bo Modimo o ne a setse a tswetse kgoro. Mongwe le mongwe yo o ne a le kwa ntle ga ntlo e kokobalang o ne a kgangwa ke metsi, ka gonne ba ne ba sa dumela Modimo. Noa le ba ntlo ya gagwe ba ne ba bolokesega ka go bo Noa o ne a dumela Modimo mme a ikobela se Modimo a ne a se bua nae. Setshwantsho sa bohera bobedi, Abrahame, Sara le Isake. Abrahame o ne a tswa mo lesikeng la ga Noa. Abrahame le ene o ne a dumela mo Modimong ebile a ikobela se Modimo na a se mmolelela. Modimo na a sologetsa Abrahama le Sara, mosadi wa gagwe, gore ba tla nna le ngwana. Morago ha ba setse ba tsofetse, Abrahama le Sara ba nna le ngwana wa mosimane. Ba ne ba mo raya leina ba re ke ene Isaka. Modimo na a sologetsa gore mo baneng ba ga Isaka go tla tswa mmoloki yo tla tlhatswang dibe tsotlhe tsa batho. Modimo o ne a romela mmoloki mo lehatsheng. Leina la gagwe e ne le Morena Jesu Kriste. O na le nonogo ya go tsaya dibe tsotlhe tsa gago le tsame. Setshwantsho sa bohera bongwe, Moshe le molao wa Modimo. Moshe o ne a tswa mo lesikeng la ga Abrahama le Isake. Moshe o ne a dumela mo Modimong. Modimo a bolelela Moshe go tlhatlogela kwa godimo ga thaba. Kou Modimo a neela Moshe molao. Mo setshwantshong se, lo ka bona Moshe a fologa go tswa mo thabeng, a tshotse melao e a na e filwe ke Modimo. Modimo o batla mongwe le mongwe go ikobela melao ya gagwe. Setshwantsho sa 10, melao e 10 ya Modimo. Melao e le mmalwanyana ya Modimo e ne e neetswe Moshe e supiwa ha. Wa ntlha, so obamele medimo ya disetwa kana dilo disele. Wa bobedi, tsatsi le lengwe hela mo bekeng o tshwanetse wa ikhutsa mo tirong ya gago go leboga le go obamela Modimo. Wa boraro, bana ba tshwanetse go ikobela batsadi ba bone. O se ka ba bua maaka. Se bolae motho yo mongwe. Se eletse mosadi wa motho yo mongwe fa e se wa gago. O se ka wa utswa. O se ka wa eletsa dilo tsa batho ba bangwe.
Setshwantsho sa 11, setlhabelo sa sebe. Mo malatsing a ga Abrahama le Moshe, fa motho a na leofile, o ne a tshwanelwa ke go ntsha setlhabelo sa phologolo go supa gore o ikotlhaela dibe tsa gagwe. Mme gompieno ga go tlhokagale go bolaya dinku, ka gonne Modimo o ne wa romela Jesu go tsaya dibe tsa rona. Jesu o ne a swa mo mokgorong go amogela kotlhao e ne le ya rona ka ntate ya dibe tsa rona. Morago ga malatsi a mararo Jesu a sena go swa, o ne a tsoga mo baswing. Ha o ka lemoga gore o na le boleu kana o moleofi, dumela mo go Morena Jesu, o ikotlhaele dibe tsa gago, mme Modimo o tla go itshwarela. Setshwantsho sa 12, moengele le Maria. Jaanong ke rata go bolelela ka ha Jesu a ileng a tsholwa ka teng. O ne a tla mo lefatsheng le go tlatsa tsholohetso ya Modimo mo go Adamo le Eva ya go tlosa dibe tsa motho. Ka letsatsi lengwe, moengele wa Modimo o ne a tla mo lekgarebeng le bidiwa Maria. Mme moengele a mo raya a re, moya wa Modimo o tla go dira gore o nne le ngwana wa mosimane. Ngwana yo e tla nna ene mmoloki yo o soloheditsweng ke Modimo. O re ngwana o leina o re ke ene Jesu. Jesu ke ene yo tla phimolang dibe tsotlhe tsa lefatshe. Moengele a itlhagisa gape kwa go Josefa, yo na beeleditse go tsaya Maria jaaka mosadi wa gagwe. A mmolelela ka ngwana o Maria a tla nnang naye. Maria o ne a santse a le lekgarebana ha a ne a tshola Jesu. Setshwantsho sa 13, botsalo jwa ga Jesu. Lebelela mo setshwantshong se sa 13 sa ntlha. Maria o tshotse ngwana wa mosimane. Lebelela mo go sa bobedi e ntse e le mo go sa 13. Mo bosigong jone jo, moengele a itlhagisa mo setlhopheng sa badisa. Moengele a bua mafoko a re, bosigo jono mmoloki yo o soloheditsweng ke Modimo o tsetswe. Leina la gagwe ke Jesu. Ke Jesu yo o tlileng go tsaya dibe tsa lona tsotlhe. Mme badisa ba itlhela Jesu mme ba mo obamela. Setshwantsho sa 14, Jesu jaaka motho. Mo setshwantshong se re ka bona Jesu ha sentse a le ngwana. Irla sentse a le ngwaga di le 12, o ne a kgona go bua ka ga Modimo le baetapele ba tumelo ba malatsi ao. Jesu na ka kgona go dira se ka gonne ene le ngwana wa Modimo. Dingwaga tse dintsi morago, ha a setse a godile e le monna, o ne a ruta batho ba le bantsi. Go ne go na le batho ba ba ne ba rata go dumela le ba bangwe ba ne ba sa rate go dumela mo Modimong le mo go Morena Jesu Kriste. Mme Modimo a bua gore Jesu ke ngwana wa gagwe. Modimo rara o rata re ikobela Jesu. Setshwantsho sa 15, ditiro tsa dikgakgamatso tsa ga Jesu. Jesu o ne a na le nonofo ya Modimo. Jesu o nonofile thata go heta mewa yotlhe e bosula le dingaka baloi. Leba setshwantsho sa 15 karolo ya ntlha. Jesu o fodisitse monna yo o foufetseng. Mo setshwantshong sa 15 karolo ya bobedi,
Jesu o tsositse mosetsanyana yo o na sule. Karolo ya boraro gone mo setshwantshong seo, Jesu o tsamaya fa godimo ga metsi. Jesu o na kgona go dira sengwe le sengwe ka gonne e ne e le ngwana wa Modimo. Jesu o na le ba le bantsi ba ne ba mo sala morago, ba ileng ba lemoga, ba utlwa se a neng a se bua. Setshwantsho sa 16. Jesu o a bogisiwa. Ka nako tsotlhe, Jesu o na dira molemo. Jesu ga ise a ka ba leofe. Jesu na bua ka ga Modimo. A ruta batho go ikobela Modimo. Morena Jesu o na ruta gore batho botlhe ba leofile. Mme batho ba le bantsi ba ne ba sa rate go ikotlhaela dibe tsa bone le go dumela gore ke ba leofi. Ba ne ba gakala ba ngala, mme ba tshwara Jesu. Jesu o na betswa, a kgwelwa mathe, mme ba mo sotla. Mme morena Jesu a seke a gana go dirwa sepe. E ne le ka goreng Jesu o na iteseletsa go bogisiwa gore a amogele kotlhao e ne le ya dibe tsa batho. Setshwantsho sa 17. Jesu a bolawa. Morena Jesu ga a ka bogisiwa fela. O ne a ba kokotelwa mo mokgorong wa legong. Mo malatsing ao, e ne le tlwaelo ebile le ngwao go dira jaana ka dinokwane. Modimo rara o na a bua gore leso la ga Jesu e ne le setlhabelo sa dibe tsa rona. Morena Jesu o na amogela mo mmeleng wa gagwe kotlhaelo ya dibe tsa lona le dibe tsa me ha a ne a swa. Ha re ka ikotla ka boammaaruri, ra ipolela gore re ba leofi, ra sokologa mo dibeng tsa rona, dibe tsa rona di a itshwarelwa. A lo leofile, a lo batla go itshwarelwa, dumelang mo go morena Jesu. Setshwantsho sa 12. Tsogo. Fa morena Jesu a sena go swa mo mokgorong, ditsala tsa morena Jesu di ne tsa fitlha mmele wa gagwe mo logageng. Kgoro ya logaga leo e ne ya tswalwa ka lentswe le legolo. Malatsi a mararo a senonna a heta, Maria le ditsala tsa gagwe ba tla ko lebitleng. Mme morena Jesu o na seo. Ba ne ba itlhela moengele. Mme moengele a ba raya a re, Jesu o rudile mo losong ga Yohano. Mme moengele a nyelela. Jesu o sa ntse a tshela le gompieno. Wa re utlwa ha re mo rapela. Setshwantsho sa 11. Thomas. Ha Jesu a senonna a tsoga mo losong, batho ba le bantsi ba ne ba mmona, ba bua naye. Thomas, mongwe wa barutwana ba ga Jesu, ene o na re, go fitlhelela ke bona mabadi a dintho tsa gago mo dipekere di ne di phuntse teng mo mabogong. Ga nka ke ka dumela gore o buile kana o rudile mo losong. Lebelela mo setshwantshong. O ka bona gore morena Jesu o ne a tla mo go Thomas a mmontsha mabadi a dintho. Mme Thomas o ne a dumela gore Jesu o rudile mo losong. Mme morena Jesu o batla gore rona re dumele mo go ene le ha re sa mmona.
A o dumela mo go ene? Setshwantsho sa 20. Malatsi a le 40 morago ga Jesu a tsoga mo losong, o ne a tsaya ditsala tsa gagwe ba ya mo thabeng, a ba raya a re, "Jaanong ke tla tlhatlhogela kwa legodimong. Mme morago ga ke tsamaya, lona ke batla le bolelela batho botlhe gore ke ile ka bapolwa go tsaya kotlhao ya dibe tsa bone. Mongwe le mongwe yo o dumelang o tla itshwarelwa, mme morago o tla tshela le nna kwa legodimong." Mme ba bona Jesu a tlhatlhogela kwa legodimong. Moragonyana baengele ba babedi ba raya ditsala tsa ga Jesu ba re, "Tsatsi lengwe Jesu o tla boa hela jaaka lo mmone go tsaya mongwe le mongwe yo o dumelang mo go ene go ya go tshela nae kwa legodimong." Ke se baengele ba ileng ba se bua, mme ba nyelela. Sala Jesu morago gompieno gore le wena morago o tle o ye ko go ene kwa legodimong. Setshwantsho sa 21. Mokgoro. Mokgoro o re gakolola ka leso la morena wa rona Jesu. Morena Jesu ga ise a ka leofe, mme o na ikemisetsa go rwala kotlhao ya dibe tsa rona. O ne a dira se ha a na bogisiwa a ba a swa mo mokgorong. Morago ga loso, Jesu o na boa a tshela gape. Jaanong o ikemiseditse go thusa batho botlhe ba ba mo ikobelang. Ha re ikotlhaela dibe tsa rona, re be re dumela mo go Jesu, kotlhao ya dibe tsa rona ya phimolwa, mme re nne le manno kwa legodimong go tshela le Modimo. Setshwantsho sa 22. Tsela tse pedi. Jesu o ne a bua gore go na le ditsela tse pedi, tsela e ya tlhameng le tsela e tshesane. Mongwe le mongwe o se tsaya le mo tseleng e ya tlhameng go tswa ko nakong ya tsholwa. Tsela e ya tlhameng e isa ko kotlhaong le molelo tse di sekakeng tsa tingwa. Ha motho a dumela mo go Jesu, a ba ikobela melao ya gagwe, o tsena go tswa mo tseleng e ya tlhameng go ya mo tseleng e tshesane. Tsela e tshesane e isa kwa botshelong le Modimo kwa legodimong. A o batla go dumela mo go Jesu? Ha o batla go dumela, bua le Jesu jaana. Jesu, ke a dumela gore ke moleofi. Ke dumela gore morena Jesu o suile mo mokgorong a tsaya kotlhao ya dibe tsame. Jesu, intshwarele, o phimole pelo ya me, o entlahatse gore ke kgone go tshela le Modimo. Ke a leboga Jesu. Amen. Ha o bua mafoko wa ka boammaruri ja pelo ya gago, ebile o bua ekete o bua le Jesu, o nna ngwana wa Modimo, mme Modimo e nne rrago. Setshwantsho sa 23.
bana ba Modimo. Ha re dumela gore Morena Jesu o na swa go tsa kotlhao ya dibe tsa rona, dibe tsa rona di a itshwarelwa, mme re ka bitsa Modimo ra re rara, ka gonne o re amogela jaaka bana ba gagwe. Modimo o batla mongwe le mongwe go tswa mo ditšhabeng tse tsotlhe go mo sala morago. Mo setshwantshong se re ka bona Morena Jesu a amogela batho botlhe ba ba dumelang mo go yene. Modimo o batla lona le nna gore le rona re di dumele mo go Morena Jesu, re nne bana ba Modimo. Setshwantsho sa 24. Moya o boitshepo wa re ntšhafatsa. Mo setshwantshong se re ka bona Morena Jesu a bua le moruti wa tumelo yo leina la gagwe e ne le Nikodimo. Morena Jesu o tlhalosa gore go tsena mo legodimong motho o tshwantse a fetoga. Moya o boitshepo ke one fela yo ka dirang gore re nne jaaka batho ba bašwa. Rona ka borona ga go kgonege gore re ka iphetola ka gonne re setse re leofile. Ha re ikotlhaela dibe tsa rona, re dumela gore re ba leofi, re be re dumela gore Jesu o ka tlhatswa dibe tsa rona. Moya o boitshepo wa re ntšhafatsa. Kopa Morena Jesu go le dira bašwa mo tsatsing la gompieno. Setshwantsho sa 25. Go tla ga moya o boitshepo. E rile Jesu a sena go swa mo mokgorong, a ba rula gape mo losong, o ile a tsamaya a ya gae legodimong. Morago ga moo, ditsala tsa Morena wa rona Jesu Kriste tsa kgobokana tsa rapela mmogo. Ka bonako ha ba ntse ba rapela, moya o boitshepo wa fologela mo go mongwe le mongwe wa bone, wa ba neela nonogo, wa ba thusa go bolelela batho ba bangwe ka ga Jesu. Moya o boitshepo ke mothusi wa bone. Moya o boitshepo o ne wa ba thusa go tlhaloganya lentswe la Modimo le go dira dilo tse di itumedisang Modimo. Bakeresete ga ba tlhoke thuso ya mewa e mengwe. Ha o amogetse Jesu jaaka mmoleki wa gagwe, Modimo go raya gore o go hile moya o boitshepo go thusa. Setshwantsho sa 26. Go tsamaya mo leseding. Pele ga re dumela mo go Morena Jesu Kriste, re tshwana jaaka motho yo tsamayang go sena lesedi. Gantsi re a leofa ka gonne ga gona ope yo ka re thusang, ebile ga re itse se re tshwantseng go se dira. Morago ga re dumela mo go Morena Jesu Kriste, re tshwana le motho yo tsamayang go le lesedi, go le motshegare. Moya o boitshepo ke gore moya wa ga Jesu ka nako le nako o iketleditse ebile o ikemiseditse gore thusa le gore bontsha tsela ya Modimo ka lentswe la Modimo. Setshwantsho sa 27. Go ikobela lentswe la Modimo. Mokristiano o ikobela lentswe la Modimo ka gore o itumela thata ebile o tletse tebogo ya gore Modimo o mo itshwaretse mo boleong jwa gagwe. Lentswe la Modimo la re mokristiano ga a tshwanela go dira boaka, ga a tshwanela go omana, ga a tshwanela go utswa, la e le go obamela medimo ya disetwa, la ha e le mewa ya batho ba ba swileng. Setshwantsho sa 22. Lapa la Sekresete. Lapa la Sekresete le tshwantse go tshela ka lentsweng la Modimo.
Monna wa Mokeresete o rata mosadi wa gagwe, mme mosadi wa Mokeresete o tlotla monna wa gagwe. Monna le mosadi ba tshwanetse go thusanya, ba tshwanetse go tlhokomela bana ba bone le go ba ruta ka ga Jesu. Setshwantsho sa 21. Rata baba ba gago. Modimo o laola ebile o thusa Mokeresete go rata batho botlhe le bone baba ba gagwe tota. Mo setshwantshong o ka bona motho yo o thusang mmaba wa gagwe yo o tswang mo tšhabeng e sele. Mokeresete o tshwanetse go dira se se siameng mo bathong botlhe le mo bathong tota ba ba mo siamololelang. Setshwantsho sa 30. Jesu ke morena yo o nonofileng. Mo setshwantshong se o ka bona batho ba le babedi ba tshuba medimo ya disetwa le dilo tse di sireletsang. Mokeresete o letlelwa hela go obamela Modimo le go mo kopa sengwe le sengwe mo leineng la morena Jesu. Jesu o nonofile thata go heta dingaka tsotlhe, go heta medimo yotlhe ya disetwa, go heta dilo tsotlhe tse di sireletsang, go heta mewa yotlhe ya baswi. Setshwantsho sa 31. Go kgoromeletsa ntle mewa e bosula. Mo setshwantshong se re bona motho a tsenwe ke mewa e bosula. O ka kgona go kgaola megala le diketane ka gonne mewa e bosula e mo teng ga gagwe e nonofile thata. Monna wa go nna jaana o ne a fodisiwa ke Jesu. Mewa e bosula e ne ya patelediwa go tswa mo mothong yoo ka gonne Jesu o nonofile thata go feta mewa e bosula. Mewa e bosula le Satane tota e tshaba Jesu. O se ka wa obamela mewa e bosula. Ha e le gore lo tshwengwa ke mewa e bosula, kopang Jesu go e kgarameletsa ntle. Setshwantsho sa 32. Go sala Jesu morago a le esi. Diabolo e bong Satane o rata Bakeresete ka nako tsotlhe go akanya ka madi a mantsi le diaparo le dilo tse dingwe. O batla Bakeresete ba lebala Modimo. Mme Jesu o solegeditse gore o tla neela Bakeresete dilo tsotlhe tse ba di tlhokang. Setshwantsho sa 33. Fa re leofa, Jesu o ne a bolela polelo ka ga lekawana le le ne la leoga thata. O ne a senya madi a ga rraagwe a na mo ahile. A dira ditiro tsa botlhabisa ditlhong tsa boaka. A senya madi, a ijesa monate ka ha a ratang ka teng. E rile madi a gagwe a setse a fedile le ditsala tsa gagwe di mo tlogetse. A utlwa botlhoko. A boela kwa go rraagwe. A kopa boitshwarelo. Mme ka rraagwe a mo rata thata, dibe tsa gagwe di ne tsa itshwarelwa, a amogelwa gape. Le rona fa re leofa, re tshwanetse re utlwe botlhoko. Re sokologe mo bosuleng ja rona, re ikotlhaele dibe tsa rona mo go Jesu. Jesu a re rata, ebile o ile a swa go tsaya dibe tsa rona.
Setshwantsho sa 34, bolwetse. Batho botlhe ba ka lwala. Ha o lwala, rapela o kope Jesu go go thusa. Se kope thuso mo go bongaka moloi kana mo meweng ya baswi. Jesu o nonofile fela thata, o nonofile go heta gotlhe. Setshwantsho sa 35, loso. Ha motho yo o dumetseng mo go Morena Jesu a swa, mmele wa gagwe o a fitlhwa, mme moya wa gagwe o ya kwa legodimong, ka gonne dibe tsa gagwe di setse di phimotswe ke Morena Jesu. Ha motho yo o sa dumeleng mo go Morena Jesu a swa, mmele wa gagwe o a fitlhwa, mme moya wa gagwe o tla otlhaiwa ka molelo, ka gonne o santse a le moleufi. Lona lo tla ya kae ha lo swa? Ha Jesu a setse a lo ntlafaditse, a lo dirile batho ba bašwa, a tsere dibe tsa lona, ha go tlhokafale gore lo boife fa lo swa. Setshwantsho sa 36, ditokololo tsa mmele. Tokololo nngwe le nngwe ya mebele ya rona e na le tiro ya yone. Leitlho le a bona, molomo wa a bua ebile wa ja, tsebe e a utlwa. Ha tokololo nngwe e le bokoa, mmele otlhe o ikutlwa bokoa. Modimo o bua jaana gore Mokeresete mongwe le mongwe o tshwana le tokololo ya mmele o le mongwe hela. Mongwe le mongwe o na le tiro ya gagwe. Sekai ke moreri, moopedi, moapei. Mongwe le mongwe o tshwantse a direle tiro ya gagwe Morena Jesu. Bakriste botlhe ba tshwanetse go ratana le go thusana. Setshwantsho sa 37, bokopano. Modimo o ruta gore go molemo gore Bakriste botlhe ba kopane go obamela, go opela le go rapela. Go tshwanetse go nne le nako ya go kgaogana thuto e tswang mo lentsweng la Modimo. Go tshwanetse go nna nako ya go tlisa dimpho di tlisetswa tiro ya Modimo. Modimo gape o laotse gore re tshwanetse go gakologelwa leswe la Morena Jesu go itlhella a boa gape. Setshwantsho sa 32, Jesu o tla tla gape. Jesu o setse a ile kwa legodimong, mme tsatsi lengwe o tla tla gape. Ha a tla, mongwe le mongwe yo o dumetseng o tla tseelwa kwa legodimong, mme batho botlhe ba ba sa kang ba dumela mo go Jesu ba tla tlogelwa bo ba otlhaiwa mo molelong. A lona lo ipaakanyeditse go ya legodimong ha Morena Jesu a ka tla gone jaanong? Setshwantsho sa 31, go ungwa. Re sologela gore setlhare sa maungo se ungwe maungo a sona. Baebele ya re, kala nngwe le nngwe e sa ungweng ya kgaolwa, e tshubiwe. Jesu le ene o sologela maungo go tswa mo Bakriseteng. Moya wa boitshepo o dira gore
go nne le boitumelo, tshiamo, go rata go thusa, go ikanyega le boitshepo mo matshelong a lona. Motho yo o dumelang mo go Jesu o tla tshela monate go heta pele ga a ise a nne Mokeresete. Setshwantsho sa 40. Go bolelela batho ba bangwe. Jesu o na laola gore Bakeresete ba bolelele ba bangwe ka ga gagwe. Mongwe le mongwe yo o batlang go ikotlhaela dibe tsa gagwe a dumela mo go Jesu, dibe tsa gagwe di tla phimolwa, mme moya wa gagwe o tla ntšhagadiwa. Mo setshwantshong se re ka bona Mokeresete a ikobela molao wa ga Jesu. Lona a lo tla bolelela ba bangwe ka ga Morena Jesu? Ba tlhalosetseng se lona le se ithutileng.